Salmo 73, Fin di e malbado kompará ku fin di e hustu. Un salmo di Asaf. Siguramente Dios ta bon pa Israel, pa esnan ku ta di kurason puru. Ma pa loke ta mi, mi pia a hera di prompeká. Para un pinga mi pasonan a slep. Pasobra mi tabata envidioso di e arogantenan, ora mi a mira e prosperidat di e malbadonan. Pasobra nan no konosé doló na ora di morto, i nan kurpa ta salú i fuerte. Nan no ta pasa trabou manera otro hende, ni nan no ta wòrdu afligí manera otro hende. P'esei orguyo ta nan koyar, violensia ta tapa nan manera un bistí. Nan wowo ta bula for di vèt, nan tin mas ku kurason por deseá. Nan ta hasi bofon i ku maldat nan ta papia di opreshon. Nan ta papia ku arogansia. Nan a habri nan boka kontra e shelunan, i nan lenga ta keiru tur rònt di mundu. P'esei su pueblo ta bolbe na e lugá aki, i nan ta bebe awanan di abundansia. I nan ta puntra, Ta kon Dios por sa? E Altísimo tin konosementu? Mira, esakinan ta e malbadonan ku semper ta trankil, nan rikesa ta oumentá. Siguramente ta en bano mi a tene mi kurason puru i a laba mi mannan den inosensia, pasobra henter dia mi a wòrdu afligí i tur mainta mi a wòrdu kastigá. Si mi a bisa, Lo mi papia asina, mira, lo mi a traishoná e generashon di bo yunan. Ora mi a purba komprondé esaki, el a resultá mashá trabahoso pa mi, te ora ku mi a drenta den e santuario di Dios. E ora ei mi a bin komprondé nan fin. Siguramente bo ta pone nan den lugánan ku ta slep, bo ta tira nan abou den destrukshon. Mira kon nan a wòrdu destruí den un momentu, kompletamente kitá, eliminá dor di teror. Manera un soño ora ku un hende ta spièrta. Asina, o Señor, ora abo spièrta, lo bo despresiá nan aparensia. Tempu ku mi kurason tabata yen di amargura i mi tabata kunsumí te den mi igra, Mi tabata bobo i ignorante, mi tabata manera un bestia bo dilanti. Sinembargo, mi ta konstantemente serka bo. Bo a kohé mi man drechi tene. Ku bo konseho lo bo guia mi i despues risibí mi den gloria. Ta ken mi tin den shelu fuera di bo? I fuera di bo mi no ta deseá nada riba tera. Mi karni i mi kurason por faya, ma Dios ta e fortalesa di mi kurason i mi porshon pa semper. Pasobra mira, esnan ku ta leu for di bo lo peresé. Bo a destruí tur esnan ku ta infiel na bo. Ma pa loke ta mi, ta bon pa mi keda serka di Dios. Mi a hasi Señor Dios mi refugio, pa mi por konta di tur bo obranan.